Ақыҭараҿы арахә, ашәахә рааӡара анхаҩы ибзазараҟны зда ԥсыхәа ыҟам акоуп, аха ақалақь аҿы урҭ ранҵара ауадаҩрақәа ацуп. Ааигәа Тҟәарчал ақалақь амҩадуқәа ирхадоу аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны иқәырҭәан акаҭран, иргылан алашарбагақәа, еиҭаҳан Италиантәи иаагаз акипарис ҵлақәа. Урҭ ахарџь маҷымкәа ирыхҭынҵоуп. Хылаԥшрада ақалақь иалаз арахә аҵлақәа аԥхасҭа рырҭеит. Абарҭ аҵлақәа ушьҭа иҟоуп иԥсахтәхаз. Ишдыру еиԥш, ақалақь абиуџьет аԥара ахҭнаҳҵеит абарҭ аҵлақәа раахәара, раахәареи реиҭаҳареи миллионк инацны, 1 300 000 рҟынӡа инацны иҳазтәит. Сара убас еиԥш ақәҵара сыдыскылоит, абарҭ арахә ззану ираҳаргьы сҭахуп, ибжьырхыз аҵлақәа рыхә дара идҳаршәоит. Араион ахада лажәақәа рыла, аԥхасҭа зауз аҵлақәа ҩар, аԥхьаҟа ҿыц еиҭаҳатәхар алшоит. Убри аҟынтә ақалақь ауааԥсыра рахь еиҭахгьы ааԥхьара ҟарҵоит, излалшо ала, арахә, ашәахә анҵаны измоу ақалақь иалармыжьлаларц. Ауаа ҳанрыҿцәажәоз иҳарҳәеит, ахатәы ҩнқәа змоу рырахә ахкаарақәа рахь ирышьҭыртә аҭагылазаашьа шрымоу. Иҟоуп анхацәа зырахә аҳаракырақәа рахь ихазцалогьы, аха реиҳарак ақалақь иалоуп. Изныкымкәа ашәҟәқәа ҩны ирзаҳашьҭит рырахә ныркыларц. Нас аштраф дҳаршәеит, дҳаршәоит иахьа уажәраанӡагьы, аха ԥсыхәа ҟамлеит. Иахьа дыҟаӡам Тҟәарчал абри арахә ззану рыкәша-мыкәша ааигәара хкаарак змам. Ауаа ақәҵхьеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, рыхкаарақәа ҭацәуп. Уахь иҭарцалом. Ҽынла арахә ԥхьаҳцаргьы, уахынла иоурыжьуеит. Ашьыжь шаанӡа абра уааир, асааҭ 5 рзыҳәан уааиргьы, рыжәқәа ақалақь иалаҵаны ирымоуп. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа иазгәалҭеит, амҩаду ахаҿы арԥшӡаразы еиҭарҳаша аҵиаақәа аанханы ишыҟоу, урҭ рзы аусурақәа напдырххоит иаарласны. Убри аҟнытә лара аҳәара ҟалҵеит, арахә анҵаны измоу ауааԥсыра рахь, рырахә ақалақь азааигәара иоурмышьҭларц. Асмаҭ Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.